Paunakte bung 10. Solomon Paunakte. Solomon Paunakte. Tapa pil in pa kipak a bawl, himahleh tapa hai a nu gikna ahi. Gitlouhna sumten bangmah a loh tak kei, himahleh diktatna in sihna akipan a tankhia hi. Toupan mi diktat kial sih a phal kei ding, himahleh mi gilou akipan a tankhia hi. Khutze ol mi a hong genthei a, himahleh mi thanuam khut in a hauhsakna a bawl hi. Nipi lai a lakhawmpa tapa pil ahi, himahleh pawltak hun a ihmu zumhuai omsak tapa ahi. Mi diktat lutung ah vualzawlnate a om a, himahleh gilou kam hiamgamna in a tuam hi. Mi dik theihgigena a nuam a, himahleh mi gilou min a muat mang ding. Lungtang pil in thupiakte a sang ding a, himahleh mi hai haiham a phuk ding. Tangtak a pai hoihtak in a pai a, himahleh a lampite kilawmlou sak theih in a om ding hi. A mit a chiamtehna bawl in lungkhamna a omsak a, himahleh mi hai haiham a puk ding. Mi diktat kam hinna tuikhuk ahi, himahleh hiamgam in gilou kam a tuam hi. Huatna in kidouna a tokthou a, himahleh itna in talekna tengteng a khuh hi. Theikak theihna a nei mi muk ah pilna muh in a om, himahleh chiang theihsiamna neilou mi nungzang a ding ahi. Mi pilten theihna a kholkhawm ua, himahleh mi hai kam in siatna a naih. Mi hausa hausakna a khopi muanhuai ahi, mi genthei siatna a gentheih uh ahi. Mi diktat sepgimna in hinna a zuan a, gilou punna in khelhna lam. Bawlhoihna limsak hinna lampi ah a om a, himahleh salhna dou lou a paikhial hi. Huatna sel zuau thei muk akipan ahi a, huan mi gensiatna gen mi hai ahi. Thu tampite ah tatlekna a om lou kei a, himahleh mukte thuzoh in pil tak in a hih hi. Mi diktat lei dangka hoih pen bang ahi, mi gilou lungtang a thamatna neuchik ahi. Mi diktat mukten mi tampi a vak a, himahleh mi haite theihsiamna taksap ziakin a si uh. Toupa vualzawlna in hauhsakna a bawl a, huan huai ah lungkhamna a behlap kei hi. Mi hai adingin gitlouhna hih kisukkhalhna bang ahi, huchibangin theisiam mi adingin pilna ahi. Mi gilou launa amah tungah a hong tung ding, mi diktat deihna phal in a om ding hi. Pingpei a lenmang bangin mi gilou a om nawn kei, himahleh mi diktat tangtawn suangphum ahi. Zuthuk in ha a suksiat bangin meikhu in mit a susia a, huchimah in amah sawlte adingin mi zongzaw a om hi. Toupa kihtakin niteng a sausak a, himahleh mi gilou kumte hihtom ahi. Mi diktat lametna kipahna ahi ding, himahleh mi gilou lametna a mangthang ding. Toupa lampi a mi tangte adingin kulh muanhuai ahi, himahleh mi gilou nasem mite adingin siatna ahi. Mi diktat suankhiak ahi ngei kei ding, himahleh gam sunga mi gilou a teng kei ding hi. Mi diktat kam in pilna a hon tun a, himahleh lei gina lou satkhiak in a om ding. Mi diktat mukten laktuak bang ahia a thei a, himahleh mi gilou kam in ginatlouhna a gen hi.